Live zatmira je, Proso Kashung YouTube channel eina ya. Chieina, please subscribe sāmino, share sāmino. Laga ithum ningyāng unglāk eina yangsa, pa chi hāngngai tuko, 2025 ya. Cho, mai mai selo. Ishang sānaobing. Pewui shongfa. Football rao kuplaga hi zathaine. Ara hin tala na shi yangki ne. Shongfa tala ke. Iram Pewui hi. Pewui shongfa thak changkhat shimpam shimpam thammei. Pe hi sokhami ya ramlāk e. Aja theikhuilāk e cho. Ach. Shimpam thak changkhat ko. Ashiwui shimpam. Cho. Iramwui shimpam hi. Thala yangkhuilo. Ajawui hi semi final ne. Final round maningmane. Christmas tree yangkhaose. Christmas tree thala yangkhaose. Ai. Pewui shimpam hi. Mamathākle. Da va hāngra sālo, comment li. Ishi ara hi football ngareolaga ungkahaine, comment na yuire, kora kahaina. Ashiwui tiebreaker eina khuine. Anishiwui hi final kathāne. Kala final lila live zatmikhavai sāra ina. Pewui shimpam Tangkhulli mathāmeithuiya da pao shālei. Ithum mathālāk eina yangsane. Pewui shongfa hi mathākha mamathālei, kala shimpam mathākha mamathālei shi. Mathālāk eina yangsa. Shengkhamei chila yangsa shi. Chotlei ko. Nathumwui vang hi mathālāk eina kapmilei ko, Tangkhulnaobing. Pewui shimpam ko hi. Amai lam leimane. Ashat mang e. Chi. Amai lam leimane. Ishi mathālāk eina yangsa. Hi, iramwui shimpamne. Pe, Paoyiwui shimpamne, Pewui shimpamne. Pewui shimpam hi Tangkhulli mathāmeithui chi akhane. Amai train na maleimane, ashat mang e. Ishi one by one chi yangsane. Hi, Pewui shimpam lākla. Oi. Thank you, madam. Cho. Ringphālāk shanglo. Hey, it's okay. Pewui shimpam hi aja sangmilāk haosei da, sangkhamilāk e. Arui, iramwui shimpam hi Tangkhulli mathāmeithuiya da hāngda khalei hi mashungleila, comment li hāngrasālu. Hi, amai lam leimane, ashat mang e. Hi. Iramwui shimpam chi. Amai makhaleila hi. Ashat mang e chi. Ara chili taoki ne. Gari shanglada lei. Chi taokida hi matheitur. Arui football hi athumna ngareoda khalei ne, ngareo theilāk eina ngareomihaira. Anishiwui hi finally henmeida ngareo kahaine. Comet mayar khamathā mang e, German nao thai. Mayar mathāmei. Asho, arep mei. Yangkhuilu hi. Hiva hila top scorer ne. Arui hi number 1 ane. Thotnganing Chimik. Football team lāka. Hibing hi football tamser lei arui. Mathālāk eina yangserse. Shomi Ronri. Khanuithotli team lāk kahai mi. Hiva hina mai mayami keeper. Pewui keeper. A hi 2019-20 atamli paolāk eina leida khalei mine. Kala Worisham. Football team lāka. Chi. Ashi. Ishi mathākhamei chila yangsei ne. Shengkhamei chila yangra. Cho. Khipāli huingai nashi? Kahāngmilu. Please. Guys. Oh, guys. Oi. Sāzar ko. Hey guys. Hello. As, a ringphāluiya mo. Ali maringphāngasakmara. Cho, PFC. Oi! Oi! Oi, final. Ai da. Pewui mayar ngalā khamathā hi mahāngrarmana, khili chānjamsi de. Khili chānjamsi jile. Oi, Comet! PUFC! Comet! Cho, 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 mathāda ngareoda lei. Keeper team lāk ko hiva hi. Hiva hili Mikyan hoiya. Mikyan Shimrang. Khanuithotli keeper team lāk kahai mine. Hiva hi. Number 5. Ai da. Pewui mayar ngalā, mayarnaobing hi, German nao thai, kachar hi. Mayar khamathā mang. Chok passing, ina thai jiva ji hine. Cho, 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 cho. Keeper, keeper. Cho, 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 keeper. Cho, achiva thingva pass. Cho. Ta la sātheilāka se. Corner, corner, corner. Ishi ko, hipa hi football team lāka. Ali mayāngailāka. A hi RKL li best player khuikahaiya mina. Mathālāk eina yangkhuilu, mayar mathālāka. Kala ning kachinglāka. Ishi mi sāzatluilu mo. La changla, aja va, va ting va se. Cho. Guys, party li kaphaosei.